Contami caro Dio che temeri sia Tasi vai a semestare, vai a non te vedi che io c'hai fumé, Bea Che io c'hai che c'ha pa' fogo Ma il tuo santo è a c'ha pa' fogo Il fuma? Ma che sono nata dal specialista E qual specialista? Ehm, cosa ha un nome? E' il colista, il colista Quello del vino? L'alcoista Ma che l'ha di oggi? E di mio suito, te sei andata dall'occiologo Ah, l'occiologo tesoro E cosa ti ho detto? Insomma, mi ha detto che sono presbiteriana da un occhio E lesbica da che altro? Maria Vergine come mi cucina per me Ah, di buono E' presbiteriana, c'è? Ah, lei è lesbica Maria Vergine Su quel destro Ha tu visto? E' andata in letto una sera che stava ben da lì E' A casa, la straverta della camera Ecco Ecco Sarà stato un colpo di aria E' la mattina Drio Dito il fatto Ha sa cattare lesbica Su quel destro Maria signor Mi devo stare attendo Mi devo stare attendo Una roba grande Guarda qua Ho dei chi attacchi Che mi va dopo la Lombardia Fin sul Piamonte Che non ti dico E' lì anche per via del nervo statico Indurio No, no, no C'è avuto un nervo statico Quello a saperla Che era quando che sono andata in mini pausa Non sono piccola A benedita A benedita A mini pausa Mi assassina E' se sa Se sa Ma perché po' Te lo sa perché E' a mini pausa Le cucita Ti chapa E basta Ti chapa Ti chapa Ti chapa Ti chapa Ti chapa Ti chapa Ti chapa